Uh, també ho provo en català perquè veig que, que ens entens bé, uh, has somiat en marcar un gol a Dodragao amb la samarreta del Barça? Oh, mi sueño es, es meter gol todos los partidos, sea en Dragao, en, en Camp Nou, donde sea. Eh, mi sueño es meter gol todos los partidos, es un partido más. Eh, Puede ser que sea especial por ser un equipo portuguesa, siempre siempre especial. Tenemos más gente de familia, amigos en la grada, pero, pero es un partido más que, que vamos a, a intentar ganar y, y hacer todo para, para eso.